even flying from here to other locations like Bangkok and other locations, we have a geographical advantage because we are in the southernmost part. So I see this as a huge opportunity, and we need to lay the foundation stones on basis of the vision for the next 30 years and 50 years, and not on the current traffic of Garo Hills and of Tura of Meghalaya. So therefore, coming to my point and cutting short, I have to rush back to Shillong now, and the weather is a bit uncertain, so I'll have to drive. We'll have a MOU signing today with some Japanese recruitment agencies for sending our nurses to Japan. So that is at 6 o'clock. But this is the point, and I would request our Deputy Commissioner to please ensure that he doesn't delay the process of land acquisition and extension of the runway should be done immediately. Unigimin mikkangchi gittamgipa point, da·sio jekon aganengachim. Ia runway-ko extend ka·gen, aro runway-ko extend ka·ani ja·mano, ian an·chingni Airport Authority baksan chinga ia pilak kamko ka·gen. Dal·dalgipa, an·chingni dal·gipa Indigo Airlines ong·jamaina, Air India Express ong·jamaina, dal·gipa commercial airlines-rang, aro cargo plane-rang. Chong·motan cargo plane-non, an·chingni dingtang dingtang Garo Hills-ni bosturangko gipin biaprangchi watatna, aro gipin biaprangoniko Garo Hills-ona ra·bana. Ia cargo plane-rangko an·ching mikkangchi ia biapo land ka·na man·gen. Unigimin ian chingni plan, ian chingni vision, aro iakon chinga da·o step by step chinga da·o implement ka·na a·bachenggen. Unigimin da·sio jekon MLA na·simangna aganengachim, bilbang pagipa na·simangna aganengachim, bakan knalanino plane land ka·gen dake ong·ja. Ia pilakko implement ka·na somai nanga. Implement ba plane-ko land ka·na skang, ia building-ko chinga name tarina nanggen, equipment-rangko tekna nanggen, ia pilakko da·alo Airport Authority of India-ni ia MOU signing-o pangchake ia kamrangko chinga a·bachenggen. Jibong bo anga bang·e somoiko ra·na sikjaenga. Dingtangmancha an·chingni local MLA-ko anga mitela. Da·alo name bia cooperation aro Garo Hills-ni Dadenggre constituency, Jengjal area-ni development-na namgipa miksonganio bia da·alo bia ia program-o re·bae bakko ra·e bia bini speech-o namen aganangaha aro ong·chongmota an·chingni issues-rang donga. Je issue an·ching dakgrikna nanga, jegrikna nanga, an·ching jegrikgen. Indiba namgipa kamnade an·ching apsan ku·monge kam ka·na nanga. Development-ko an·ching pangnan mikkango done, A·chik a·songni gimin, Meghalaya State-ni gimin chanchie, an·ching kam ka·na nanga. Uni gimin anga mitela, bilbang pagipakoba anga mitela, maina bini iano local MLA ong·mitingo, plus bini iano cabinet-o member ong·mitingo, bang·en bia ia area aro ia Jengjal Airport-ko operationalize ka·na bia bang·en kamrangko ka·jok, foundation-rangko bia base ka·aha, aro da·alo ia ba foundation-o base ka·en, da·alo chinga ia level-ona ba ia stage-ona da·alo sokna man·aha. Uni gimin anga dingtangmancha bilbang pagipakoba anga gisik ka·tong gimikchi anga mitela sika. Da·alo bini proposal jekon bia on·achim, ia proposal-ko da·o Airport Authority baksa discuss ka·e, maidake iko chinga naming level-o chinga iko sokatgen, ia pilakko chinga discuss ka·gen, indiba angaba bini agana kattarangko namen angaba ra·chaka, namen kusi ong·a, maina da·sio angni a·bachengo agana gita ia pilakko conceptualize ka·eming kamko a·bachengatgipa darang gipin ong·ja, an·chingni pagipa P A Sangma sagian. Uni gimin bini tribute-na aro bini memory-na aro biko gisik ra·na ian nambatgipa tribute ong·gen ine angaba bebera·a, indiba ini procedure bai ong·gen, iarangko chinga name poraiming, name discuss ka·e, anga ja·mano na·simangnaba aro bilbang pagipanaba anga iarangko uiatgen. Uni gimin anga bang·e somoiko ra·jawaha. Changsatai anga na·simang sakantiko anga mitela. I once again would like to thank our airport authority officials for taking the initiative. On a lighter note, ia airport-ko da·o Airport Authority-na Da·o handover ka·ani ja·mano, operation-rangko handover ka·ani ja·mano, group ge·gni baki gimikan kusi ong·gen. Indiba dolgni haida su ong·janaba donga. First group is BSF and CRPF and other organizations who have their base around here. आप लोगों को थोड़ा दिक्कत होगा, तो मुझे मालूम है कि आप खुश हैं, लेकिन खुश भी नहीं है। कहीं पे आपको लग रहा है कि अरे, हमारा जगह ले लिया, लेकिन डीआईजी साहब, ये पब्लिक की भलाई के लिए है और मुझे मालूम है आप इसको भी आप समझेंगे, आप साथ देंगे, इसलिए आप यहाँ पे आज प्रोग्राम में हमारे साथ हो। आप लोगों ने बहुत सर्विस दिया है और आगे भी बहुत सर्विस देंगे। जो जो हम लोग का क्रिटिकल सिचुएशन हम लोग आज फेस कर रहे हैं, उसके लिए भी हमें साथ काम करना है। और एक बार फिर मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं कि जो भी आपका जो रिक्वायरमेंट रहेगा, जो भी आपकी दिक्कत रहेगी, इसमें हम आपके साथ काम करेंगे और चीजों को आगे बढ़ाएंगे। Gnigipa group-ara me·gong festival-ko organize ka·gipa group-rang. Duk ong·gnok. Indiba, anga iakoba da·o cholko ra·e aganna sikenga. Ia airport-ko operationalize ka·jani giminsa, ua somoio chinga iako me·gong festival-na chinga jakkalaha. Indiba iani rightful biap ba kamde airport-sa. Unigimin future-na continuously chasongni chasongnade iako me·gong festival-na jakkalna man·jawa. Ultimately-de airport-an ong·aigen. Indiba me·gong festival-ba important ong·a. Aro angni nikani gitade ia Jengjal area-an me·gong festival-ko host ka·na krabatgipa biap ong·a. Unigimin anga bilbangpakoba, an·chingni local MLA-koba aro public-koba anga request-ba ka·na sikenga, mol·molnaba sikenga. Iaba angni future plan-an ong·a, future-ni agana man·ja, present-an aganebo. Anga ia area-o je biapoba public baksa ku·monge, on·tisa kragipa biapko anga sandienga. Ia biapko an·chingni me·gong festival-san ong·ja, indiba je festival-naba, mikkangchi je festival-naba, an·chingni local festival-rangna, an·chingni dingtang dingtang giljani program-rangna, an·chingni training program-rangna, ba je dal·gipa large public gathering-na, dal·dalgipa an·chingni conference-rangna, multi-purpose venue-ko anga iano rikna sikenga. Maina iako an·ching nangchongmotenga. Da·alo dal·gipa program-rangkode an·ching biaprangan dongjaenga. Existing stadium-rangko jakkalora nosto ong·aia. Unigimin dedicated multi-purpose venue-ko ge·sako an·ching Garo Hills-o nangchongmotenga. Unigimin ian angni nikani gitade Jengjalan center-ba ong·a, mikkangchi airport-ba operationalize ong·gnok, unigimin gimik gitan iano an·ching namgipa ia activity-ko an·ching ong·atna, an·ching cholrangko man·gen. Unigimin anga ia cholko ra·e, pilakkon anga request ka·na sika. Ia biapko identify ka·e, chingna ba Deputy Commissioner-na mesokna man·ode, ba angnaba mesokna man·ode, iakoba anga ta·rake, iako dakna sikenga, jedakode, maina da·o me·gong festival da·o November-on, December-on ong·taigen. Da·o ia Airport Authority-na hand ka·jokode chinga ia bilside me·gong festival-ko ino ong·atna man·jawaha. Unigimin, iakoba chinga ta·rake nangenga. Chu·gimik infrastructure-ko develop ka·na man·jaoba, basic infrastructure-rangko develop ka·e, ramarangna, access-rangna, entry rama, exit rama, parking, ia gimikko nie, at least basic facility-rangko November-na skang chinga iako dakna man·ode, me·gong festival-koba name ia bilsiba chinga ong·atna man·gen. Unigimin, changsatai, anga pilak stakeholder-rangko anga mitelna sika, Transport Department-ni officer-rangba donga, na·simangba namen rakbee da·alo kam ka·e, iarangko chu·sokatjok, Deputy Commissioner-ba donga, Airport Authority of India, aro pilak an·chingni stakeholder-rangko dingtangmancha nokmarangkoba, sordarrangkoba anga na·simangni ku·monge dakchakanina, na·simangkoba mitele, na·simang sakantikon ia nambegipa programona re·bae bakko ra·anina, na·simang sakantikon mitele, angni agananiko anga iano dontongna kusi ong·a. Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina, A·chik A·song Meghalaya State tangbangchina. Pilakkon mitela. Thank you, sir. Our chairman of MIDC and former Home Minister, Shri James Sangma ji, our local MLA who's present out here with us, our officials from the Airport Authority of India, Executive Director Pandey ji, and all the other officials, our officials from the Transport Department, our DIG and other officials from the BSF, ia programona dingtang dingtang biaponi bakko ra·na sokbagipa pilak nokmarang, sordarrang, aro angni ka·sara Jengjal area aro bilbilaoni ia programo bakko ra·na sokbagipa pilak angni ka·sara ma·gipa pagiparang, jonggipa nogiparang aro pilak angni ka·sara ripengrang. This day is indeed a very, very memorable and a very happy day for all the citizens of this place, Garo Hills in general, and the state of Meghalaya as a whole. I take this opportunity to thank the Airport Authority of India and the Transport Department for having concluded the signing of this very, very important MOU, which will further facilitate the starting of an operationalization of this airport and the starting of services for the future. Ka·sara ripengrang, ia sal an·ching sakantinan namen kusi ong·ani, katchaani aro gisik ra·ani sal ong·chongmota. Anga dingtangmancha Nokgipa Isolko ia nambegipa salko aro ia cholko an·chingna on·anina anga Nokgipa Isolko mitelchengna anga kusi ong·a. An·chingni pagipa P A Sangma sagiko anga ia somoini bako gisik ra·a. Maina ia airport-ko bini somoio, bini Member of Parliament ong·ani somoio, bia ia airport-ko conceptualize ka·e, plan ka·e, implement ka·aha. Aro iako an·chingni President, late P A Sangma sagini State Planning Board Chairman ong·ani somoio ia airport-ko inaugurate ka·aha. Da·alo ia airport Da·sio an·chingni local MLA, an·chingni MIDC-ni chairman aganengachim. Namen an·chingna gamchatbegipa development aro asset ong·a. Jengjal area-ni manderangna dal·gipa dingtanganiko aro namgniko da·alo ia airport-ni through ia area-o songdonggipa manderangna opportunity-rangko, cholrangko on·na man·gen. Maina jensalo airport operationalize ong·a, ia area Garo Hills-ni ge·sa gamchatbegipa center gita ong·gnok. An·chingni passenger-rangko ba manderangko transport ka·an baksa Garo Hills-ni gamchatgipa bosturang, game ge·e man·gipa bosturang, dingtang dingtang an·chingni process ka·e man·gipa bosturangko gipin biaprangchi watatna ian Jengjal center-onin ong·gen. Aro iarangko dakachi ia area-ni manderangna dal·gipa development aro dingtanganiko ra·bana man·gen aro nikna man·gen. Storage-na biap ong·jamaina, dal·dalgipa godown-rang ong·jamaina, hotel-rang ong·jamaina, restaurant-rang aro dingtang dingtang services-rangko Jengjal area-ni through-an an·ching Garo Hills-ona ra·bagen aro Garo Hills-oni gipin biaprangona, a·songrangona watna man·gen. Unigimin ia namen an·chingna aro ia area-ni manderangna gamchatbegipa development ong·gen. Da·alo manderang chanchigen, ia MOU-ara mai? Da·o ia MOU-ko sign ka·jokta iani ja·manara mai ong·gen? Anga dikdiksa somai ra·e iakoba anga na·simangna talatna sikenga. Da·alo skanggipa ia MOU-ko sign ka·achi ia biapni maintenance, ia building-ni maintenance aro building-ko operate ka·na, mikkangchi flight-rangko operate ka·na chu·gimik responsibility Airport Authority of India jako ra·e kam ka·gen. Maina iako state government aro state department iako dakna man·ja. Chingo manpower aro expert manderang dongja iako dakna. Unigimin iako run ka·nade Airport Authority-na agre government body-ko agania, private body-rangba donga. Indiba government-ode Airport Authority-na agre iako safety-rangko maintain ka·e, quality-ko maintain ka·e, ia airport-ko chalaina aro operationalize ka·nade Airport Authority-san man·aia. Unigimin da·alo ia MOU-o chinga ia chu·gimik bilko Airport Authority of India-na on·engjok aro Airport Authority of India beko ra·chake kamrangko a·bachengnok. Number one. Number two, jensalo chinga iko dakgen, ia building-ko renovate ka·eming, je safety areas-rangko nina nanga, je an·chingni ramarangko ba runway-rangko an·ching maintain ka·na nanga, ia pilakko maintain ka·ani ja·mano, ia building-ko operationalize ka·ani ja·mano, Regional Connectivity Scheme ine agana, RCS. Ian India sorkarini UDAN scheme ine agana. Ia UDAN scheme-ni under-o anga already an·chingni minister-na, Mr. Ram Naidu, bian an·chingni India sorkarini Civil Aviation Minister ong·a, bina anga lekka seatjok. RCS route-o, Regional Connectivity Scheme-ni route-o, UDAN scheme-o, Shillong to Tura, Tura to Tura means Baljek, Baljek to Shillong, ia connectivity-na, ia airport, ia flight-na, Dingtangmancha 19 seater, maina da·o ia runway-de dal·gipa plane-nade chu·ongkujawa. Unigimin da·o ia runway, existing runway-ode chongipa plane-san man·aigen. Chongipa plane-non 19 seater-ni plane donga. Simple, indiba 19 seater. Ia 19 seater-ni plane-ko operate ka·na. Ia an·chingni sector-ora an·ching dam rake an·chingde ticket-rangko palna man·jawa, maina manderang brena man·jawa. Unigimin ia sector-ko subsidize ka·na. Ian Regional Connectivity Scheme-ni under-o Aviation Ministry, chong·motan Central Government tangka paisarangko on·gen. Aro iako start ka·na ba ia scheme-ko on·na anga minister-na lekka seatjok. Jensalo Central Government dingtangmancha Shillong Baljek sector-na ia RCS scheme-ko sanction ka·gen. Ia RCS scheme-o pangchake chinga 19 seater flight-ko Baljekoni Tura, Turaoni Baljekona chinga a·bachenge ra·na man·gen. Unigimin ian gnigipa step ong·gen. Indiba ua RCS program-ko dakna, ia building-ni maintenance gri, equipment activation gri, iarangni runway-ni maintenance gri man·jawa. Unigimin skanggipa ia MoU-ko nanga, gnigipa ia MoU-ko implement ka·eming building-rangko maintain ka·na nanggen. Gittamgipa jensalo ia maintain ong·gen, gimik ong·gen, kam matchotgen, uno RCS scheme implement ong·gen, sanction ong·gen, aro RCS scheme-ko implement ka·jokon ia 19 seater flight a·bachenggen. Gittamgipa, jensalo ia chongipa plane-ko chinga activate ka·na man·gen, at least ia airport operationalize ong·gnok. Gittamgipao, dal·gipa plane-ko ra·bana chingni plan. Unigimin iako dakna minimum chinga ino 2 kilometers, 1.1 plus 1.8 ba 2 kilometers-ni runway-ko chinga nanga. Chinga da·o ia detail-o chinga iarangko da·o discuss ka·enga. Iako chinga future-ko chanchie, mikkangchina. Da·alon da·o Shillong-oba chinga problem ong·enga. Shillong-oba da·o runway chu·ongjani a·sel dal·gipa chingni Indigo, Air India Express, nang·ni SpiceJet, iarangni plane-rang da·alo Shillong-oba land ka·na man·jaenga. Maina runway chu·ongja. Unigimin mikkangchiba an·chingde ia biapko future-ko chanchie, an·ching iano maidake an·ching iano dal·gipa commercial plane-rangko changsaode an·ching land ka·na man·gen. Iako chanchie chinga da·alo ia runway-ko extend ka·na chinga plan-rangko taria. Iani gisepon da·o land acquisition-ni kamrangba ong·enga. Ia land acquisition-ni kamrango da·sio MLA-ba angna janapengachim, an·chingni MIDC chairman-ba angna skango aganaha. Banoba maiba issues-rang haida dongnaba donga. Anga request ka·na sikenga, da·alo public-rang chu·gimik inon area-ni manderang donga. Aro an·chingni bilbangpagipaba donga, local MLA-ba donga. Da·sio MLA-ni agana gita, iade development-ni kamsa, unigimin iakode an·ching sakantian apsan ku·monge, maidake an·ching iako name matchotna man·gen an·ching support ka·na nanga. Unigimin banoba maiba land acquisition-ni issue donga ong·ode, anga na·simangko mol·molna sikenga, na·simangba dakchakbo, banoba maiba confusion ba communication gap-ni a·sel, saoba tangka man·jok, saoba tangka man·ja, maiba issue ong·a ong·ode, chingna uiatbo. Pilakkon chinga resolve ka·e on·gen, indiba ta·rake chinga ia a·arangko, jerakode chinga runway extension ka·na man·gen, ia a·arangko chinga immediately nangengjok. Unigimin da·o DC-ba donga, I request DC also that we should complete the land acquisition process in such a manner that we look at the long term. I don't want to see another meeting where we have to go for another expansion in the future. Let us do the expansion of whatever is required to be done so that for the next 30 years we don't have to worry about the runway and about flights to land, because at one point in time, maybe it may take us years, maybe decades, but at one point in time, large commercial flights will be viable in Baljek Airport also. And what is important for us to note is that this should become not just a hub for passengers to be transported. My vision is to make this into a logistics hub, to have large storage areas. Garo Hills and Meghalaya is a large producer of vegetables and fruits, flowers. things that are required in large cities. And because of logistic problem, we are not able to send our products to the large consuming centers. I'll share a small story, and I want our airport authority officials also to absorb this. That once, about 10, 15 years back, I was speaking to some people who supply flowers for weddings in Delhi. And I asked them that, "Where do you buy your flowers from?" And with a very huge expectation that they'll say from Northeast India, from Meghalaya, from Garo Hills. But then they said, "We buy our flowers from Thailand." I looked at the person, I said, "Hey, why are you buying from a different nation when in our own country we have enough production?" And he immediately replied to me, saying, "Sir, if the wedding is on 20th of November, we need the flowers on 19th evening at 6 p.m., not before, not after. Because before that, the flowers will get spoiled. After that, we don't need the flowers. So by the time your flowers come from Northeast, we always get excuse, 'Oh, the road was bad, this happened, and then the flight got delayed.'" Said, "We cannot expect delay in our business." Point being, the biggest challenge that I have seen for our farmers, especially for Northeast, is not about production. There are problems in production, blah, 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 other things. But the immediate challenge to make things viable in the long run is logistics network. The chain of cold storages, the large storage around the airport, the regular flights of cargo from the airport to the main cities, and private sector coming in and being that integrator, aggregator for this transportation. So my goal and my vision is to see that this airport becomes one of those larger logistics hub, which I feel it can because of its geographical location. We are 20 minutes flight from Dhaka, literally. I know the political situation is complicated now, but decades from now, we are closest to Dhaka. We are closest to Kolkata. Shillong is right next to Very perfect organization, sir. Because we are serving the safety, and he is the main CNS ATM, ATC also. Air traffic control, everything. We have a backup for a backup. Yeah. अब exchange कर लीजिए, sir. नहीं, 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 आप please. I think open it up and show it how it is. Sir, एक step team ले ले आपके साथ, बातों जो साइन किए हैं। चलो। आ जाओ सर, एक साथ में, सबके भी साथ। Namen katchagen sal·a, an·ching rakbee jakkaltokato. Now, for CLS ATM agreement, sir, please. Sachin was here. Efficient. He made सारे पेज कर लिए। 99 pages. वहाँ खड़े होकर। हाँ, वो सही है सर, फोटो भी आ जाएंगे। ये इजी होगा, वो मैं खड़ा करूँ। सर, यहाँ बैठ के चलो। The compere of this program, our most honorable Chief Minister of Meghalaya, Shri Conrad K. Sangma, who is also the chief guest of this program, our honorable local MLA from Dadenggre constituency, Mr. Rupa K. Marak, our our Secretary of Transport Department, Shri D.D. Sangma, our respected officers from the Airports Authority of India, Mr. Pandey, Mr. Kumar, Mr. Kataria, our DIG and our Commandant from the BSF, our Deputy Commissioner, our Superintendent of Police, all the distinguished dignitaries seated here on the dais, angni ka·sara ma·gipa pagipa, jongada noabirang, nokma sordarrang, mondoliko dilgiparang, pilak angni ka·sara ripengrang. I think I stand here today also feeling this great sense of pride and also a sense of nostalgia, looking at this very, very, of course, this word has been repeated throughout this program, momentous day, where we are looking at formalizing this agreement, this MOU between the Government of Meghalaya and the Airports Authority of India. And I believe this MOU holds immense transformative potential, not just for the people of Garo Hills, but also for our state of Meghalaya. This marks not just a signing of a formal agreement. I believe that this is a step towards a very strategic step towards Meghalaya's long-standing aspiration for better connectivity, for economic upliftment, and also for regional development. And I'd like to place on record my sincere thanks to our Honorable Chief Minister, Shri Conrad K. Sangma, for his vision and for his zeal, his tireless efforts in making this a reality and a possibility today. For years, Baljek Airport has symbolized just possibility, but today that possibility takes a very decisive leap towards reality. And with this MOU focused on operations and maintenance, communication, navigation and surveillance, and air traffic management services, I think that we are laying the groundwork for a future where Baljek Airport is no longer a dormant asset, but a functional and vital node in our state's transport ecosystem. As the chairman of MIDC, I have often emphasized on the centrality of connectivity and unlocking industrial and economic opportunities. And efficient air connectivity is, as we all know, no more a luxury. It is a necessity for attracting investment, ensuring market access, and enhancing the ease of doing business in a geographically challenging terrain like our region. And with this MOU, we are not just creating a corridor for air travel, we are opening pathways for entrepreneurship, job creation, tourism, and interstate collaboration. We can just imagine how a local farmer, and farming is the mode of sustenance here, how a local farmer will be able to send his produce from here to maybe another market like Calcutta or maybe even further in hours rather than days. And imagine students or professionals and entrepreneurs no longer being restricted by poor access. This is not a dream of the distant future, it is, I believe, a mission in motion. So I'd like to also thank the Airports Authority of India under the able, dynamic leadership of their chairman for their willingness to collaborate and bring their world-class expertise to Baljek. Their involvement brings credibility, confidence, and most importantly, operational excellence to this initiative. Ka·sara ripengrang, da·alo ia program-ona sokbaengna an·chingni padot P.A. Sangmakoba gisik ra·a. Maina bini ia Mikjomang Airport-ko bian a·bachengdilaha. Ua somoio bian gimik chu·gimik kamrangko bian dakdilengna da·al an·ching nikna gita man·gen, runway, ia airport building, ia gimikan be·en pil·na gita man·aha, da·alo an·ching nikna gita man·enga. Indiba operationalize da·alsa ia MOU-ni ja·mano da·osa operationalize ong·gnok, ka·sinsin ka·satenga, an·chingni local MLA-ni agana gita rang·sande a·bachengjawa. Indiba da·alo an·ching nikna gita man·enga. MOU sign ka·ani ja·mano Airports Authority of India, jean pilak airport-rang jerangan an·chingni India a·songo donga, gimikkon nirok simsakani kam bisongnin ong·a. Bisong da·o iako jako ra·emna kamko da·o ka·sinsin ka·anggnok ripengrang. Anga namen ka·donga. Da·o ia indakgipa step-ko ra·anichi, jekon dakpilna gita an·chingni ka·sara Chief Minister dakpilbea donchipe kam ka·aha. Da·alo mikkangchi ia airport operationalize ong·gnok. Uni gimin da·alo anga an·chingni padotko, Pa PA Sangmako gisik ra·a. Maina ua vision jechi bia ia airport-ko dakdilenna bia a·bachengna gita ba ia chu·gimik funds-rangko ra·bana gita bia central minister ong·engachim ua somoio. Bia dakahachim da·al bini jumang chu·soknasienga ripengrang, uni gimin anga mingsa proposal-ko on·na gita sikenga an·chingni ka·sara Chief Minister-na, ia bini jumang aro bini jakchi ia kam gimikko dakani gimin, ia airport-koba anga chanchia, it will be befitting, an·ching ia proposal-ko anga on·na gita sikenga an·chingni Chief Minister-na, airport-koba Pa PA Sangmani bimingchin PA Sangma Airport ine mingna gita anga ia proposal-ko an·chingni ka·sara Chief Minister-naba on·na gita sikenga. I would like to propose, sir, that this airport be named after our leader, PA Sangma, who was the main architect behind this airport. It is only through his vision that today we are seeing what we are seeing in terms of the runway, the building, all the funding which he facilitated as a union minister at that point of time. And I hope that this request and this proposal will be accepted by the government of Meghalaya, because I think this will be a befitting tribute to the man and to the vision that Mr. PA Sangma laid for not just Garo Hills, but for the entire state of Meghalaya. To ensure that this vision also takes shape, we will need continued interagency collaboration, very importantly, community participation, as was mentioned by the Honorable MLA, and regular course correction. Let us not stop at signing this MOU. Let us be the starting point of a deeper, broader institutional synergy between Meghalaya and the Airports Authority of India, one that catalyzes not just air travel, but economic mobility and dignity of life. In closing, I urge all stakeholders, government departments, especially the Transport Department and all its officers, industry, and also the people of Garo Hills to come together and nurture this opportunity. Bajek Airport is no longer a forgotten asset. It is now a launch pad for dreams, for commerce, and for a stronger Meghalaya. Thank you all for taking part in this program. God bless the state of Meghalaya. God bless each and every one of you. Mitela, khublei shibun. Jai Hind. Thank you, Honorable Chairperson of the program, Honorable Chief Guest of the program, our Chief Minister, Dr. Conrad K. Sangma, Honorable Chairman MIDC, Shri James K. Sangma, Government of Meghalaya, and all the other dignitaries who are present here in this dais today. Today, I feel so fortunate and privileged to be here in this program. It's such a momentous and joyous occasion for the people of not only Dadenggre constituency, but for the whole of Garo Hills. I will prefer my speech in the local dialect so that the people who has gathered here from around the far away villages can understand better. Mandera·ako man·atragipa ia programni chairman, mandera·ako man·atragipa da·alo ia programni dal·batgipa ong·e an·ching baksa sokgipa an·chingni a·dokni Chief Minister aro mande ra·ako man·na kragipa MADC-ni Chairman Shri James K Sangma aro dingtang dingtang mande ra·ako man·na kragipa officer-rang, dingtang dingtang department-ko nirokenggipa department-ni skotongrang, dingtang dingtang biaprangoni sokbagipa angni ma·aparang, ripengrang, jongada noabirang aro nokmasanirang, da·alo ia salna bilongen kusi ong·a. Da·alo ia salo ong·pana man·e anga an·tangba bilongen rasong gnang ia an·tangko nika. Maina ia airport 2008 bilsio inauguration ka·aoni da·o bilsi 17-ni ja·mano da·o a·bachengtaina gita siengaha. Dingtang dingtang a·selrangni a·selo ia airport-ko an·ching chu·sokatna gita man·ningjaha. Indiba da·alo an·chingni a·dokni skotong Minister Conrad K Sangmani dilanio da·alo ian dakgipa salko an·ching nikna gita man·enga. Anga dingtangmancha ia Dadenggre constituency-ni palo saran angko mitelchengna gita kusi ong·a. Skango 2008 bilsio inauguration-ni somoio anga an·tang chonkuengachim, bilsi 17 re·angaha jokona. Anga uno chonkuenganoba bilsi 21, 22 indake ong·engachim. Uno ia inauguration-ko nina ching gari reserve ra·pilerangeba. Ua somoio manderang bang·bejok kusi ong·a. Maina an·ching uno India-ni Prime Minister Madam Pratibha Devi Singh Patil re·bachim chief guest. Iako inaugurate ka·e donamo bilongen kusi ong·a. Songchi nokchi atchu ambirang gimikan da·ode an·chingoba aeroplane ine agana man·ja, uruplane ine aganbata. Uruplane bilon gnokna ine agantoka. Kusi ong·toka gimikan. Indiba dingtang dingtang a·selrangni bidingo maina changsano gimikko chu·sokatna gita man·ja, somoide nangaia. Indiba da·alo ua sal a·bachengna gita sokaha. Da·alo iako MOU-ko sign ka·engon da·alan a·bachengenok ia ong·ja. Indiba ian skanggipa step gita ong·a. Ian skanggipa ja·ku de·ani gita ong·a. Ma·aparang ripengrang, an·ching ka·donge nichaksona, ia biaponi an·chingba dingtang dingtang biaprangchi songrepana gita, ta·rake sokpana gita, cholrangko ra·na gita man·genok ine anga ka·dongsoenga. Mija manirango an·tangba session-o aganmitingo, sir an·tangba aganjok iani bidingo. Ina manderang bang·an iako ta·rake ong·atoba namachim inggipako aganoa. Indiba an·ching ka·dongna gita man·a, an·chingni Chief Minister-ni dilanio da·alo indakgipa salrangko an·ching nikna gita man·enga. Ta·rake somoirang dingtangbaenga. Iana dingtangmancha changsatai sir nang·ko mitelna gita kusi ong·a. A·gilsak bilongen apchonroroenga. Iani chasongo technology-ni somoio a·gilsak bilongen apchonroroenga. Indiba Garo Hills-ni manderangna songre songabatanio apchongipa ong·jaengachim. Apalgipa gita ong·kuengachim. Uni gimin da·sio agananggimin gita dakemna an·chingni DC aganangengachim, bringing development closer to the people. Anga uko aganna gita ska, ia bringing destination closer to the people. Ia step-de. An·ching bang·a somoi nikna gita man·a government-ni step-rango bringing administration closer to the people. An·ching block-ko demand ka·o, NGOs-rangni demand ka·o nikna gita man·a, subdivision-ko demand ka·o, district-ko demand ka·o, bringing administration closer to the people ine an·ching aganoa. Indiba ia airport-ko da·alo inaugurate ka·anichi bringing destination closer to the people ine agan. An·tangtangni re·na sikgipa biapona an·ching sepangbatna gita man·gnok, ta·rakbatna gita man·gnok. Kanta 5-ni biapo an·ching kantasa, kantasa ta, indake an·ching songreemingna sokna gita man·gen. Anga bang·e aganjawa. Skanggipa, jemangan iana bimchipe kamko ka·achim uko anga congratulate ka·na gita ska. Ia Dadenggre constituency-ni palo, rasong gnang ia Dadenggre constituency-ni under-o ong·enga. Iako Garo Hills gimikni manderang jakkalgen, Garo Hills-nisan ong·ja, an·ching India gimikni manderang jakkalgen. Uni uiako ka·sae jakkalna gita Dadenggre constituency-ni manderangko anga mol·molna gita sika. An·ching friendly ong·na gita nanggen. Manderang baksa, a·bachengni re·bagiparang baksa an·ching name behave ka·na gita nanggen. Badiaba somoiode an·chingde unruly behavior-rangkoba nikna gita man·a. Uni gimin an·chingde welcoming-ba ong·na nanggen. Uni gimin iako name jakkalna, mikkangchi iako silroratna gita nang·ni angni jakoba ong·a, an·chingni chakpaanichi an·ching iako dingtangatna gita man·gen. Da·alo anga opposition-ni MLA ong·ana, opposition ong·chekcheka katta ong·ja. Indake ong·ronga bang·an iko expect-ba ka·a. Opposition ong·chek opposition ong·na. In every occasion, we have to be in the opposition. Manderang indake chanchia, indake ong·ja. Development-nade an·chingde support ka·grikna nanggen, jako de·grikna nanggen, ku·monggrikna nanggen, jak on·grikna nanggen, unosa area-de dingtanganiko an·ching nikna gita man·gen. Ma·parang ripengrang. Gimikkon jisim smai dongjawa. Iarangkosan anga aganpaia. Skanggipa congratulate anga ia Dadenggre area-ni manderangko ka·emingna. Aro jemangan iana bilongen bilsipe kam ka·achim, uangkoba mitele. An·chingni Chief Minister-koba ia step-ko ra·anina mitele angni agananiko ianon matchotata, ia airport silrorochina aro ia manderangna jakkaltogipa ong·china ine angni skaniko done, angni agananiko matchotata. Pilakkon mitela. Dignitaries, and as a mark of gratitude for your presence, we request the Honorable CM sir and all the dignitaries at the dais, honorable, I can see you all are chief guests. Basically, you came here to grace the occasion. It's really very great honor to Airport Authority of India that under chairmanship of our chairman Vipin Kumar, we have been given chance to come here and sign the MoU for O&M agreement, operational and management agreement of Tura Airport along with CNS ATM agreement of this Baljek Airport. The brief about the O&M airport is, I just give a glance, a brief, what is the scope. We will operate and manage the Tura Airport, or basically the Baljek Airport situated at Tura, and undertake all services and activities, excluding CNS ATM as O&M operator. Regarding CNS ATM, Sajid sir will explain you later on. And will operate and maintain terminal building, car parking, approach roads, terminal building, and other things. Reserve services like MEL services will be provided by IMD department. For that, a separate LOA will be required after operationalization of the airport. All OPEX and CAPEX, everything will be decided in the O&M, given in the O&M. And whatever the main requirement is the licensing of the airport, so it's our responsibility to procure the license from the DGCA for this airport. But before that, there is a requirement. In fact, as per Director General of Civil Aviation, there is some mandatory requirement for the aerodrome licensing. That requirement has to be fulfilled by the Government of Meghalaya Transport Department, and for that, we will give the input from our side soon, very, very soon. And by this way, I again thanks you all. I am seeing really very good future for this airport. Today morning, myself, my colleague GM Satish sir, and we have a walk all around the runway. Very good runway for 19 seater. And as already I think AI has discussed with you, we will give some land for the runway extension so that we can take the big aircraft here. So my happy wishes to you all for a great future of Meghalaya Transport as a Baljek Airport, and I hope it will be continued also throughout. Thank you and regards. Now I will request my GM ATM sir to give slightly hint of CNS ATM, because this is a new thing for them. Just two words. At least you can elaborate what is CNS ATM. Please, sir.